LCD-nya pakai itu. Atur sembah subaktin titiang. Biar aja. seneng basangé. Aduh. Coba kalah awaké. Siap aba kucit niki. Keranjang awaké. Seneng basangé. Ini apa kada gegaénan ini? Rugi kata awaké ngelah panak lelima-lelimaan. Lebih kan KB Bali awaké ngelah panak kadang orang kena. Udah. Eh, jangan yang orang kena, ulang, ulang, ulang. Ya itu makanan ini, gini, gini, malah kada di Bali, ya, mari, mari, gitu, gitu. Duh, seneng basangé. Ini, ini, ini. Eh, tegakang ini, tegakang ini, tegakang ini. Itu makan itu nih, ini, ini. Ini, ya, enggak. Sudah dia mau kena lima ngelawan. Amun begini aja nganten aja bunga ke kayak ini, Nyai. Kunan alih tekang, pang nyidang nulungin awaké. Bener lah kayak ini, kena hati nih. Muni cenik, ya, ubuin Mang Amah, apa yang muni gede, ada orang kena. Lah, kunan apa sih kita pun ini? Nyai semengan suba nguél. Pada saya kopi kena awaké semengan, lu bungut pang awaké. Melang nyai pang sing bin-bin tepuk unduk ke kéné. Kapain nguél? Melang nyai ngajain panak-panak ini. Beuh. Ini sebeng-sebeng nih kesangsot nasné. Kenapa hati bahasanya? Mani ngetang, kopi kena semengan awaké, depai tangan. Yang ini cecer ane gula win mangga awaké. Gopan nah ini. Ya, aku win bocok ini. Cicing kabrodi pokoknya. Tapi jadi deh yang manyaman. Ini kada di bilu-bilu dan warga awak juga ada bikin ini. Ya. Ken. Rodi nih. Betapi neng ada dori dengan mana siswa PPA. Mari kang ajuan. Eh. Engkén. Mirip Super Liu cing apa? Nama ngapa nih? Pokoknya pikirannya jok pis kan dulu ya nih sing ada untungan lo. Asal bepis malah luung ini ada dong tajen rezeki, wih, pang ada. Tuh cara cepat. Magaya wakil 10 nyol. Ingetang, yén ngelah ané madan indria. Ngelah jiban mau yui. Wayah lagi tuturin. Mirip suba liu tau. Kadi nemu goreng aji. Mirip ci suba liu nawang sastra agama sakal bani ci ngwelang panak. Kingkit melai penduka. Yan duka ni keblai bin cai sing jebakat jelakan aku kin suka. Mapan duka ni tu metu ulian ketang betang, ulian cai sing bisa mau iweka. Ulian ci pelok, kala sing nyak ngaku melajah. Ulian cai sing nawang, kala ngaku cai bisa, sangkaning cai bisa ngwelang cai pianak. Ket kurenan bakat benang cai. Jadi kaproti masih bakat orang cai bocor. Hah? Sing nawang kaproti ini pengejar nih. Ya, nana kada basah. Kada cai dia patuh. Pang sepalas-palas jadi dia mana? Nih. Sing éling kita kan cainé. Duh, bolak-balik cai ngalih ané madan suka. Yén suka né bakat kepungin cai sinah cai sing nesap ané madan kekiwangan cai né cai ngelah ané madan guna. Satyam rajas kelawan ing tamas. Mau medaru tamas. Eh, tandane kita nentak ada namanya. Dingehang ada cara kegendingane di geguritan sejuta sebudi ini, anggon melimurang manah cai ini, negak ada cainan malu tu apa, apa tu? Arak. Arak, arak. Tu, Pak Kejur, Bang. Dia satu arak. Kaca bani. Kaprodi dah mengejar apa jadi kejur, Bang. Nah, cang negak deh, Bu. Sangkal negak. Nah, kemari mas, arak. Itu nak orang. Orang ngabet ceret, gitu tekan. Negak, Bu. Nah, jadi tinggal nih, beli ngelah timpal, melah gati suarane. Ane melekan mana, Bu, mai? Ih, Yan. Oh, ini Wayan Suparta ada nih. Ada main di sini, Yan. Ini kan ada, ya. Ku cicing masih bagus wirate pula ini, no. Ya, negak, Yan, nih. Nah, nah. Tinggal langsung mirengan. Eh, tekakang, ane tekakang. Ini buat anak lembut ada wong bener tegakang nih. Oh, biyen cai. Nah, negak orang. Jadi di rumah. Nah. Ya den buati indria. Ring wong istri. Nyai munyi jomblo nyai tu. Ni demen nyai makaca-kaca ni, oh. Rikang ané nyai. Gaén alih, punan alih, malu nyai. Sepeng nyai ni tu. Tong panak matakon, Bang. Munyi jomblo, munyi jomblo. Nyai cungkring nepang ané nyai. Nyai ngelok kacané ba papat no tulisané. Aduh, gedikang ané kunal ané nyai. Bah, né munyi dén né dinguang ya. Apa dinguang jelek tu? Tanjén maklum. Menang mana hasil nih? Aduh. Biar menjujuk nah. Pang tawang, kéngkén tekeh bayun cai. Aja bang, menjujuk. Cai ngaba minuman. Oh. Nih, Bang. Pak Ajur. Bani, yén bani ngoélang panak, pang bani tu, ané apa nih ya? Ajeng itu. Jadi, Bang, ajeng penontonnya sana itu. Bani. Sing. Oh iya, sing. Menjujuk. Ija meju. Menjujuk. Tuh, gendingané. Maosang ané sembuh ban indria. Indriané Sang Wong Prawistri, critané dugas Sang Sucita ketemu majak demenané. Wah, sing kéné no. Sing berapa kau? Ini nama. Nah, itu kok disuruh. Melah banci ngomong orang ané madan indria, melah banci mawiwéka, nepukin ané madan luwih. Yén sarinah jani cai maminum, majudi, bin pidan lantas lempukin ané madan luwih. Sing bakal. Ada nak dua orang, yén cai berteman dengan lima orang baik, maka kamu akan menjadi orang yang keenam. Yén cai berteman ajak orang-orang penjudi, maka kamu akan menjadi salah satu dari penjudi itu. Tuh, dinguang tuh, dinguang beli, gegaén beliné tuah minum, matajen kéngkénang pang sugih, teka-teka nguélang panak, nguélang somah. Iya, nak, waké menang nih, apa kabar? Oh, beda. Iya, nguélang lagi. Tapi, dah, tapi, plus. Nih, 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 panak subuh, panak. Lagi sewayang, nguélang nih. Aduh, munyin panaké, kapa-kapa. Enggak, enggak, enggak. Milu-milu dén kepala rumah tangga nih. Ih, kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Biar cengeknya nih. Dari sisi laku denger lembut. Iya. Ingat cai minum tuh punya alih atur. Alih mau. Alih mau. Mau apa lau? Lau. Nah, lau. Yén oh cai maan lau, apa bakalan cai? Yén suba cai lengeh, iki lantas cai. Mulih. Yén suba cai mulih. Mai panak bisi. Bener, liu cai ngranakan panak. Kabéh Jawa. Pengen tuh. Lebih cepat, Bali tak apa-apa, aduh. Sini. Pang sing kemucoh bén lakuna. Sing itu. Yén cai minum, yén cai matajén, yén ini cenik-cenik masih ada ané ngigel, ada ané masastra, nyurat sastra, ada ané magending, ada masih ané mapuisi, itu masih ané dori tinggalin. Oh, ada masih suling. Pang tawang cai kéngkén, ulian ngetohin ané madan sukan hati. Ngetohin ané madan sukan hati dini, ya demenan iraga ni, ulian iraga demen ngidang ané madan iraga ngetohin serang sangkan cani ané liang. Yén suba liang atas iraga, itu ngidang alih ané madan luh tu. Liang. Luh, luh tu, tuak, luh tuak. Yén cai suba liang, yén kondén cai ngidang liang, kondén alih tu luh tuak, mapan luh tuak tu dasarné ban magending. Ini bidang tawang cai nak minum-minum di daerah Karangasem, di Buleleng, bekelnya apa? Iya, mungkin jangan kena. Oh, dia tuh minum arak. Dia ingat mau wiwéka, sadar ya, éling kesukaan hati, lama makan sukaan hati, sing no kawin ané madan momo. Yén momoné tohin mabuk ci lantas, mulih ci lantas, mau yén ngajai né panak, nyak tabrakan senatas. Sengkala, kurenan ngeling, panak ngeling. Gitu, bengeh cai ban. Nih, jadi jalan kan gitu. Ada pikiran cepokan. Apa ngeraga dia? Apa nak sing perlu iraga yén cara di kulitan Sucita Sepudina, sing perlu iraga joh ngalih balian, sing perlu joh raga ngalih pengobatan, obat ada di pengerasa, ada di mana. Ingetin ngubatin manah, pang sing ngubatin Kéné né dogén, apa dan nganggon obat pil dogén, meli sengkada di apotek, kéwala ngesap kata ngubatin ané madan kangeh. Apa mun ngubatin? Liang ngubatin. Jadi jalan ngalih liang magenting. Gitu nya. Via Palen. Gending nah. Via Palen. Ini Via Palen. Raga ajegang mulan bahasa Bali, gending berbahasa Bali, mabasa Bali, mapan jani bulan bahasa Bali. Oh, gitu. Oh, jangan ajegang. Gitu nah. Nah, nah, nah. Jangan, jangan, jangan. Sang Suwacita. Muang Subudi. Jagi lunga. Abang keranjang aja.